Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya di MIF Channel dan kali ini kita akan melanjutkan blind reaction kita dan kita akan melanjutkan series Watashi no Yuri wa Oshigoto desu. Dan di episode sebelumnya kita diperlihatkan flashback atau masa lalunya si Hime yang dimana ya dari dulu memang dia sudah pernah acting gitu, ya memakai topeng gitu, maksudnya kayak acting gitu. Dan ada satu orang anak sekelasnya malahan yang membongkar rahasianya si Hime, dan sampai sekarang si Hime ya masih mengingat itu. Dan plot twist ya, bukan plot twist ya, itu sebenarnya si Ayano Koji ya. Dan ya kayaknya di episode kali ini kita akan melihat kejadian setelah pengakuannya si Ayano Koji atau Yano Mitsuki. Apa tadi saya mau bilang ya, saya lupa. Ya, tanpa berlama-lama lagi kita langsung saja ke videonya. Karena saya lupa saya mau bilang apa tadi, kita langsung saja daripada menunggu lama saya mengingat apa yang saya mau bilang ya. Kita mulai video dalam 3, 2, 1, mulai. Tidak langsung opening ya. 綾野浩二さんがあんたなら演技でしらばっくれてる可能性もあると思ったけど Oh, ternyata 本当に何も気づいてなかったのね ternyata si Mitsuki memang sudah kenal si Hime gitu. 忘れるもんか Cuma si Hime yang tidak kenal si Mitsuki gitu. この度転校してきました白木姫と言います姫ちゃんかかわいい Lagi-lagi flashback. 早くクラスに馴染ん Ini で bisa dibilang みんな flashback と atau 仲 apa 良 ya? くなりたいです Malah sekelas loh, berarti mereka kayak seumuran gitu. Atau beda 1 tahun ya, saya tidak tahu ya. Kakakku ternyata musuhku di waktu kecil. Anjir, ini penerjemahnya mengubah anunya ya. Mengubah apanya namanya ya. Judul animenya jadi yang kayak gini tuh. Yang dari Watashi no Yuri wa Oshigoto desu jadi ternyata kakakku adalah musuhku waktu kecil. Ini subtitlenya dari doroniba.id ya. Ya sebenarnya opening sudah kasih spoiler sebenarnya. Tapi baru saya sadar loh pas di episode 3 yang kemarin gitu. Area sekolahan. 姫ちゃん姫ちゃんどう新しい学校に慣れたわからないことない授業前の学校と違った何でも聞いてね姫ちゃんありがとう最初は緊張したけどみんながいろいろ教えてくれたから平気だったよ優しい人ばっかりでよかったみんなのこと大好きわあ姫ちゃんっていい子だよねかわいいしそんなことないよ可愛い私は可愛くしてれば好かれるっていう簡単なことにもう気づいていたあ、そういえば音楽って授業で何やってるの音楽は今、Ya. 合唱コンクールの練習をしてるよ Menurut saya sih Hime ini 歌は全然 walaupun pasang 上 muka 手 gitu そうなのに bukan berarti dia orang jahat 好 loh. きだしさ Sebenarnya dia baik loh. 固まって話してないで机下げられないからどいてごめんなさい Wih, kuat juga ya. 気づかな
くて Dua meja loh diangkat loh. 私も手伝うね。あんな言い方しなくていいじゃんね。本当だよ。うるさいことばっかり言って。偉そうにしてるよね。合唱コンのピアノ伴奏、矢野さんなんだよ。 Oh. 矢野さんっていつもああなの。へえ。そうだ、姫ちゃん。 Mungkin sekarang saya akan panggilnya si Ayano Koji ini Mitsuki ya, mulai 弾 sekarang けた ya. りしない？ Atau kalau mau lebih muda memang Yano sih, karena cuma dusku kata gitu. 無理無理、全然弾けないよ。ピアノなんて難しいもん。そっか、残念。じゃあみんなで歌おうね。うん。姫ちゃんまだビオトープ見てないよね。 Biotop? Apa メ itu? ダカとか育ててるところ見てみる？私職員室行かなきゃだから。 Jadi うまくできて sebenarnya si Mitsuki ini 大丈夫？ sudah tahu Hime sejak dia kerja di anu ya, di Kapilibe. Cuma dia tidak bilang apa-apa gitu. Atau gimana ya? Kayaknya tidak sih. Karena pas di episode 3 kemarin kan pas si Hime ini memberitahukan masa lalunya ini ke Mitsuki, Mitsuki kaget gitu. Artinya dia tidak ingat juga sebenarnya. Yano-san、ピアノ上手なんだね。あと、私誰だかわかるよね。白木姫さん。そう、掃除の時はごめんね。何が？ねえ、矢野さんが合唱コンの伴奏やるんでしょ？譜面これ？ちょっとこれは自分の課題で。こっちか。ねえねえ、私にもピアノ触らせてよ。お願い、ちょっとだけ。私練習してるんだけど。Ah, ここが難しいのかな。あまりピアノをおもちゃに。 oh? Ternyata Hime jago juga main piano cuy. Saya juga kaget loh, kayak Mitsuki gitu reaksinya. Kaget loh saya coy. Hime ternyata jago banget juga main piano coy. Hebat kali si Hime. Saya tidak pernah loh menyangka kalau Hime bisa gitu. Dia punya talent loh ternyata. ここまでだ。弾けてるでしょ。それだけできるのに全然弾けないなの？弾けるよ。ピアノ好きだもん。でも教室で。ああ、やっぱり聞こえてたんだね。あれ、嘘だよ。嘘なの？なんでそんな嘘つくの？いや、だってさ、あれ矢野さんに当てつけで言って Itu た。 kan baik si Hime coy. 弾けるって言ったら、矢野さんが嫌な思い Iya してる。 si Hime ini orangnya baik loh. そうだね。白木さんが伴奏やってってなったと思う。 Ya, みんな tapi は kalau 私 saya が rasa 伴 mah 奏してるの嫌みたいだから。私がちゃんとしてって言うとみんな嫌がる。なんで？ちゃんとしない方が悪いのに。 ah みんな矢野さんみたいにちゃんとできる自信がないんだよ。 ah walaupun sebenarnya 矢野さんの代わりに伴奏なんて言われたら、 kalau saya lihat sih sebenarnya Hime serba salah kalau misalnya dia jujur ピアノ ataupun 弾ける tidak. ってこと隠し続けなきゃいけないのか。学校でピアノ触れないじゃん。 Ya serba salah sih Hime sebenarnya. 二人で伴 Mau 奏す dia ればいいん bilang じゃない？ jujur ataupun 私と白木さん bohong, で連弾するの。 eh, そしたらピアノ orang-orang 弾け lain, るよ。 teman-temannya nih yang lain tidak bakalan suka sama si Mitsuki. でも譜面変わっちゃうかも。二人で練習すれば大丈夫だよ。一緒に頑張ろう。
それから Bukalah mulutmu, jangan malu. Itu tadi tulisannya di dinding ya. 私たち二人は合唱コンへ向けて Agak susah sama kalau saya sih sebenarnya. 練習することになった。矢野はすぐに新しい譜面を覚えてしまったけど、 Oh, 私には dua-duanya まだ ya まだ memang 練習が jago 必 sih 要 main で、 piano. サボっておしゃべりしがちな私を矢野はよく怒ったけど、私たちはすぐに仲良くなった。 Akrab banget pas kecil loh. 姫ちゃん、 Tapi sekarang 今日は音楽室使えないんだって。そうなんだ。それで練習場所なんだけど。姫ちゃんまだいた。いつもすぐ帰っちゃうんだもん。もうよかった。ちょっと今いい？大丈夫だよ。何？どうしたの？姫ちゃん泳ぐの好き？好きだよ。得意じゃないけど大丈夫。それは私もだし。姫ちゃんは今からピアノの練習するから。行こう、姫ちゃん。ごめんね。今の話はまた今度。ちょっと矢野さんどうしたの？あの人たちと仲良くしないで。いつも姫ちゃん楽しそうにするけど、どこがいいのあの人たち。ああ、そうだよね。そうなるか。演技なんだよ。演技？そう、クラスのみんなから好かれるための演技なの。嘘なの。そっか、仲良くはないんだ。なら嘘つくのは良くないよ。ya でも安心した。姫ちゃんピアノよりあの人たちを取るのかと思った。あれ、そういえば練習場所は？今日はうちに来てほしいの。うちでピアノの練習しよう。 yellow sih kayaknya ど saya うぞ bilang. 上がって。 Rasa iri kalau ya. Saya bilang sih. 姫ちゃん。 Jangan-jangan si Mitsuki itu iri juga sih sebenarnya. Entahlah, kita lihat saja. 今日はこのピアノで練習しようね。何これ、矢野さんち超お金持ちじゃん。ティータイムは紅茶でいい？そんな文化うちにはない。 Tunggu dulu. Saya jadi ingat episode satunya si Hime pernah bilang mau cari orang kaya gitu, mau nikah sama orang kaya. そうなのかな。 Dan si Mitsuki ini orang kaya cuy. ほら姫ちゃん、またおしゃべりに時間使ってる。早く座って。遊ばないんだね。合唱コンに向けて頑張らないと。おう。合唱コン頑張ろう。 Tunggu dulu. Yang di belakang mirip seseorang itu. Itu ada kayak anime yang di belakang tuh. 思っていたよりうまくはいかな Saya くて。 jadi ingat apa namanya? Apa lagi namanya itu? Show by Rock. Apa namanya? Show by Rock Mashu Maires kalau tidak 姫ちゃ salah. ん、大丈夫だから。 Atau yang Show by Rock 姫ちゃんはね、 satu-satunya saya lupa ya. 周りにつられて焦っちゃうんだよ。やっぱりそうなのかな。落ち着くにはたくさん練習しないと。今度の早帰りの日、音楽室いつ使えるって。の間にかそれは壊れ始めていた。 Ya, yang lain juga iri sih. Sama-sama iri lah gitu. 何ですかいじめって。もし矢野さんに言われて無理やりピアノ係をやらされているんだとしたら、それは良くないことだし、白木さんは今から断ってもいいんだからね。そんなの。もし言いにくいことがあったら。ないです。私はやりたくて伴奏をやってます。わかった、ありがとう。なんだろうな、他の人からはそう見えちゃったってことなのかな。いじめって何なの。なんでそうなる。姫ちゃん Ya iri, rasa iri. どうしたの。みんなでプール行こうって話しててね。うちのお母さんが連れてってくれるんだけど。ああ、この間言ってた。そう、今日のお昼からなんだけど、姫ちゃんもどう？
Jadi kalau bisa dibilang sebenarnya 姫ちゃん yang たまには遊ばないといつも矢野さんにピアノやらされてばっかじゃ大変でしょ kalau bilang mau salahkan ほんと si 姫ちゃんかわいそうだよ Mitsuki ね tidak bisa juga. こんなんじゃ遊ぶ時間もなくなっちゃうよ。 Jadi bisa もっと dibilang 姫ちゃんの気持ちも sebenarnya 考えないとね。そうそういつもピアノピアノって矢野さんにとってすごいよ姫ちゃんが迷惑 jadi sebenarnya teman-temannya yang ini yang salah ya そ sebenarnya れでどうかな一旦家に帰って dari masalah 私の ya, 家に集合するの ya kalian bisa lihat 姫ち sendiri ゃんピ saya アノだけ tidak じゃ akan なく komentari てさ sih 一緒に行こうよ。じゃあやっぱり私も行く遊んじゃおうおおやったやっと姫ちゃんと Mitsuki juga sedikit salah sih sebenarnya sama Hime juga karena dia bohong gitu acting doang gitu jadi semuanya salah じゃあ姫ちゃん後でねうん2時にねはいね bukalah mulutmu dan jangan malu ya どうして姫ちゃんいるの？あっちの方は行かないことにするから si Hime ini orangnya baik loh sebenarnya bahkan walaupun tanpa flashback gini もし姫ちゃん kau bisa lihat kalau Hime itu やっぱ orangnya り今 baik 日行けなくなっちゃったの kalau kalian lihat perbincangan mereka sama Mutsusai Hime dengan si Kanoko gitu お母さんが絶対ってごめんしょうがないけどさああ姫ちゃんと行くのすごい楽しみにしてたのにじゃあまたねこれでよし ahli bohong sih sebenarnya si Hime sih sebenarnya tapi dia tetap orang baik いい gitu んだよ最初からこのつもりだもん好きでもない人たちと遊ぶなんて面倒なことしないよ bergaul sama orang yang tidak 信じ suka ないで itu あ ya いつらと約 seperti yang 束し dibilang た tadi のは嘘だよまただ。姫ちゃん嘘つく。嘘つきなんだ ya sebenarnya tidak baik terserah 覚えててね私が嘘つくってこと oh ya makanya di episode 3 kemarin 矢野さん si Mitsuki bilang dia bingung berhadapan dengan si Hime その日はもう karena dia kan sering bohong juga jadi tidak tahu yang mana benar mana salah それを怒 jadi る kalau orang sering bohong gitu agak susah dipercaya gitu 私たちはいくらでも話していられただから私は姫ちゃん捕まえたちょっと話してこプールほんと楽しかったんだからいいなやっぱりそうだよね私も行きたかった留守番なんかサボって私たちなら大丈夫だと思ってしまったんだ aduh あら白木さんどうかしたの？私はどうしたらよかったんだろう ya 先 sebenarnya 生 sih から聞いたよ姫ちゃん伴奏やめるんだって心配してたんだよ。やっと姫ちゃん解放されたんだ。あのままだったら矢野が悪者になるそう思ったから私はやめたのに ya ほら言った通りじゃんずっと大変そうだったもんね矢野さんに練習や ya らされて masalahnya tiga-tiganya salah tiga pihak salah teman-temannya ini Hime maupun 自 Mitsuki 分から jadi ピアノ伴奏 tidak や ada っ yang ただ bisa けで sebenarnya 矢 saya 野さんにやらさ terlalu れてた dukung とかじゃ gitu ないからねでも最初ピアノなんて無理って言ってたよねそれは矢野のためだったのに無理って言うよ自信ないもんそれでも挑戦したんだよ姫ちゃんは悪くないよ今まで矢野さんに合わせてきたんだから十分でしょだといいけど結構頑張ったんだけどね矢野さんにはついていけなかったよ私たちは無理なんかさせないよよかったみんな優しくて私たち姫ちゃんのこと大好きだからねねえありがとう私もみんなのこと大好きそれ嘘だよ。 ya gara-gara みん Hime なのこと好 berhenti きだな ya んて思ってないよ。嘘つい Mitsuki てる bilang ini 矢野のためのはずだったのに
何矢野さん、何言ってんの？なんで急にそういうこと言うの？ Ah, あの日 serba salah 本当は Hime. 姫ちゃん私と遊んでたんだよ。 Seperti yang saya bilang di awal-awal tadi. 好きなのは面倒だ Serba から salah sebenarnya si Hime そう言 juga. ってたよ。姫ちゃん Begini, 嘘つきだよ。 ya, begini salah, begini begitu salah. 私は矢野に裏切られた。合唱コンの後、今度は矢野が転校していった。残された私は卒業まで嘘つき呼ばわりされた。私は矢野を許せるはずがない。 Ya. Akhirnya kembali ke sini nih. Setelah beberapa menit ini. Hampir satu episode loh. Masa menceritakan masa lalunya si Hime. もう済みましたので戻ります。よーし、行っておいで、お二人さん。 Ya rumit juga masa lalunya Mitsuki dengan si Hime ini. Yano さん、伴奏の練習？はい、姫ちゃんもすぐ来ます。あれ？聞いてないの？白木さん、伴奏やめるって。Sekarang masa lalunya si Mitsuki ya. Tadi masa lalunya Hime, sekarang masa lalunya Mitsuki. 姫ちゃんは悪くないよ。今まで矢野さんに合わせてきたんだから十分でしょ。だといいけど、結構頑張ったんだけどね。矢野さんにはついていけなかったよ。私たちは無理なんかさせないよ。よかった。あれ嘘 Serba だ salah よ。 Hime, Cok. 嘘なの。 Jadi kasihan sama si Hime, Cok. 私たち Apapun yang dilakukan salah gitu. 嘘。ありがとう。私もみんなのこと大好き。うん、嘘つきなんだ。それ嘘だよ。 Aduh. Agak rumit ini, rumit coy, rumit. あんたにちょっとでも期待した私がバカだったわ。ふざけんな。ずっと黙って見てたんだ。私を裏切ったくせに。あ、姫ちゃん。戻るわよ。 Ya, 今まで kalau 私は Kanoko sih tidak tahu 矢野と apa-apa 仕事を karena してたの。 Kanoko tahu dia pembohong, tapi dia taunya yang di bagian 少しはお pas 話ができたの di かしら？ SMP doang. 白 Di 崎さんの SMA, 様子がお di かしい SMP dan SMA, SD tidak な tahu んて dia. 理由でサロンからいなくなってしまうんですもの。まったく仲のいい姉妹だこと。姉妹、矢野と私が。白鷺さん、ちょっとあれどうなってるの矢野ちゃん。 Ya, ya susah ini sih. 大嫌い。 Oh iya, aku tidak salah ini judul episodenya ya. Daikira gitu. Lagu ending ya. Serius banget episode kali ini coy. Mungkin lebih baik saya lanjut ke episode 4 aja ya reactionnya. Ini sudah jam berapa sih? Sudah setengah 10 ya. Satu episode lagi lah saya reaksi ya. Episode kelimanya Watashi no Yuri wa Oshigoto desu. Lanjut aja sih. Karena pas pulang kampung saya tidak tahu ini ada kesempatan nge-record atau tidak. Saya rencana sih pulang kampungnya nanti ya setelah salat duhur kayaknya ya. Zuhur ya.
Oke, episode kelima. Jika kita もし bisa やり memulainya 直せるの kembali. でしたら Kali ini ilustrasinya dari Ishiki. Oke. Ya, untuk episode kali ini segitu saja. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe jika kalian suka dengan konten-konten seperti ini. Dan jangan lupa juga untuk gabung ke server Discord saya, karena saya sering bagikan link-link fan art dari berbagai fandom untuk komentar. Siapapun bisa masuk di situ. Yang penting kalian post yang safe. Dan untuk uang kalian bisa klik link traktornya di deskripsi. Kalau mau memang donasi dan pulsa ya. Chat saya di akun sosial mana saja, linknya di deskripsi. Dan jangan lupa juga untuk cek akun gaming saya namanya Indobrony, linknya di deskripsi. Dan sampai jumpa di next video. Bye.